Ce décor fantastique, à plus de 128 mètres au-dessus de la mer, est sans doute le point d'orgue de mon voyage ici au Cotentin. Véritable caméléon des saisons, le nez de Jobourg s'habille du jaune des ajoncs au printemps, du violet des bruyères en été et du roux des fougères à l'automne. Les paysages dessinés par les vents et les vagues vont de dunes en falaise et de landes en plages de galets. On peut même dire que le bout du monde est ainsi fait. Ce cadre vertigineux cache les grottes du Lion, de la petite église et de la grande église, au pied desquelles nombre de navires sont, jadis, venus s'échouer. Selon certaines légendes locales, elles auraient même servi de refuge à des contrebandiers de tabac.